Above the world so high, like a diamond in the sky. Serdecznie Roy Playing Games Bandera, kolejny Slender. Już przedostatni, także uspokajam znudzonych, zniecierpliwionych. Już za niedługo dojdą takie gry jak Fear, Bloodlines i Cliff Barker's Undying. Także każdy powinien dostać coś dla siebie. Ja nie mogę się powstrzymać. Doszły mnie słuchy, że w mojej willi, która jest troszeczkę ujebana, ten motherfucker zmartwychwstał, mimo że pokazałem mu podziękowania na 200 tysięcy, gdzie raki zimują. I gdzie roje polują, kochani mężczyzn. Czyli stary, opuszczony dom. Wierny obiekt wielu horrorów klasy B, nie tylko. Mamy zebrać dużo różnych śmiesznych elementów. I będziemy to robić wspólnie, jak zwykle. A ja mam na sobie... Wiem, że mnie nie słuchaliście, tylko po prostu zastanawialiście, co ten idiota znów ma na głowie. Dostałem od specjalnej firmy, która prowadzi dom dla psychicznie chorych. Nowe gówno otworne kalesony. Podobno tłumią dźwięki i pozwalają nie bać się tak bardzo. O, motyw przygodówki został montowany. Otwieramy drzwi i szukamy przedmiotów. Dobrze. Slender urozmaicony, rojo podniecony. O, kalesony. Aż 12? Cool and long story, bro. Myślałem, że mogę sticky zostawiać. No, bardzo głupi pomysł. Nie, nie ma sticków. Dobra, żart się nie udało. Patelnia, żeby komuś przypierdolić. A gdzie ryk konia? Przeciągły, zwiastujący zło. Slender! To był chyba klucz. A ja wiem, do czego ten klucz służył. Rana to dopiero pierwszy dźwięk miziający moje zmysły w bardzo negatywny, intrygujący sposób. Nie biegać. Dopiero trzy mentosy. Dobra, ale wiem, do czego prowadzi kluczyk. I to nieprawda, że wyglądam jak Goofy. Panienka.
what's happening. Kurwa! Ja pitole. Fuck! No cały chodzę, no! Pianinko było, pianinko! Pimpałem, nie działało! Dwoje pianinko. Pianinko w każdym pokoju burżuje, pieprzone! Telefon! Nie! No i to jak ja teraz wyjdę? Zniknął. Fucking hell. No! Zmontowali puls. A, zdechnął. Jeszcze raz. Za mało tego było. Za mało. Chcę więcej. Slender. I'm not afraid of you anymore. Jeszcze bardziej się schował. Tak. System. System. Ukrywamy ryj całkowicie. I feel invisible! Przecież klikowałem space'a. Działa! Fajnie, że zużyłem. Nie biegamy, nie biegamy, Rojo. Po co ten pośpiech, ja się pytam? U góry nie byłem. Na pewno czegoś tam zapomniałem. Wszystko. Mapka, przełącznik, nic nie działa dobrze. No to na spokojnie. Absolutnie nothing. Nothing again. Memento collected. Jest patelnia na teściową. Jest i ona. Ciasteczko, bo i cukier kiedyś spada. Thank you.
jak malutka wywióreczka na autostradzie w sytuacji konfrontacji z wściekłym tirem ze zderzakiem z tytanowymi ostrzami. I w tym momencie wysrywam gówno 3 razy więcej, większe niż objętość mojego, kurwa, ogonka. Fuck you! I'm never aid, Mr. Slender! Nie miałem kluczyk do... Minęło? Palę się! Dobrze, efekty. Sam se filmik musiałem zrobić, wszystko zdobyłem, to nie chuja nie ma. Dobrze, ale skoro malutki kluczynek, kluczusiek, został wzięty, znaleźć... takiego Mr. Slender. Takiego. To ja idę wyżej. Po tej grze wszyscy srają glow stickami. Slender, where are you today? We are waiting for you. Ha! Okay, Mr. Slender. Show must go on. A fucking scary teddy bear turned in blood. Memento. Zajebisty film. By the Val. Też, kurczę, tak nie wiadomo, co jest wystrojem, co jest elementem układanki w tym chorym domu nawiedzonym przez mainstreamowego anorektyka w garniaku, kurwa. Takiego! Scary resist już mam taki, jak prawie swoja pała, kurwa. Enormous enough big toughness plus 5. Anonerki! Puszczę se glow sticka. A, że se zrobić, kurwa, chorego, slenderowego, horrorowo-torkowego w tripa. Oh yeah. Byłeś tu idiotą. Może ten slender powinien się tak pojawiać znienacka, nie? Że tak z daleka można go przyczaić, przyuważyć, wyspotować. Na legalu. No, Mr. Slender! I've got balls! I've got big balls! They are big, they are round, and they are big! Mr. Slender... I think I have to go to hell now. Let's go deeper. And deeper. Fuck you! Jeszcze nigdy w życiu, w całej historii Slenderów nie zostałem tak bezczelnie ukarany za straszenie was. Tu tego, haha,
posrają się, tego się przestraszą, ha, ha, ha. Frajerki tego nie, zakładam moją gufiowską, kurwa, czapeczkę z rybnika, żeby się nie bać na frika. A tu jeb, masz, mato, straszysz widzów, nie ma sprawy, oni mają niekontrolowaną zemstę, którą, nad którą nie panują, ale wiedzą, że nadejdzie i się zesrasz, i się zesrałem, tylko znów zamiast dodatkową parę kalesonów, idiota, zamiast na dupę, to sobie dałem na głowę. Brawo, Rojo, kurwa, nie zmieniaj się, jesteś tak pojebany, że po prostu się nie da 5 razy ciebie zasubskrybować. Raz i się żygać srać chcę. Czy ze śmiechu, czy ze strachu. Nieważne, kochani, Horrorek we wtorek specjalnie dla was. Od niekoniecznie zdrowego na umyśle frykiego pozdrowienia pierdoniętego Roja grzmij! Już se możesz grzmać, bo nie gram. Fuck you. Goodbye and good fuck, to znaczy good luck.